Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, nia parte seidauk bele husik instituisaun militár. Lere Anan Timur hatoli hirak ne'e iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, relasiona ho opiniaun públiku balun ne'ebé hateten katak nia parte mós sei kandidata an ba Prezidente Repúblika iha períodu 2022-2027. Lere Anan Timur esplika, nia seidauk bele husik militár atu kandidata an ba Prezidente Repúblika, wainhira seidauk simu mensajen ruma husi Komandante em Xefe FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão. Seidauk kandidata ha'u, seidauk, ha'u seidauk. Hanesan ha'u dehan katak ha'u repete dala ida. Ha'u, iha ha'u-nia maun, ami ne'ebé mai sai laran, ami ne'e nu'udar maun-alin, ami sei konsulta malu, liuliu ha'u-nia maun Xanana, i ha'u mós uluk membru Komité Sentrál Fretilin. Sobrevivente úniku. Segunda jerasaun sobrevivente úniku mak, ha'u maka ne'e, ha'u sei moris. I ha'u mós, se kandidata karik, ha'u sei bá konsulta. Lere Anan Timur respeita ema hotu-hotu nia opiniaun no hanoin ne'ebé temi se sé de'it bele kandidata an ba Prezidente Repúblika. Maibé nia prefere no enkoraja sidadaun hotu-hotu ne'ebé kandidata an tenke iha obra no programa ba nasaun ne'e, wainhira atu halo debate ho kandidatu sira seluk. Napoleon Xavier, Clementino Maia, GMN.